Welcome back once again. Ekdam fortunate situation ekta log pai ase. Beshi manu jani ase, Naga manu la big fan, singer. Etu Uchai David, moikhan toh Uchai mate Konyak manu khan. Etu Sir David logot te log pai ase, etu khushi pa janai di ase. Nyase village te ase, Jubilee te etu moikhan Jubilee night koina, or extravaganza night etu ke Uchai Pilao tai jun aina ase, Uchai Pilao te dia dressing kuri ase. Tai jun bi perform kuri ase. To tai logot te short interview ekta eneka jai di ase ami khan opor te. Sir, to apni aji laga olop koi dibo paribo? Ki ki performing kuri ase, ki ki gana kuri ase? Aji tu moi nijor la album la kuri dibo. Acha, purana gana khan hi kuri ase. Khan kuribo aru Hindi kuri dibo. Hindi? Hindi tu apni tu nakuri thaka ase na? Kuri, bacha time pra Hindi tu hoile bishi kuri thakise. Hoile bi album tu bana nai. Acha, acha, acha. Ene purana Hindi film la gana khan tu kuri. Acha, acha, acha. To etu cover song kuri ase na notun gana kuri ase apni? Cover kuribo etu gan. Oh, cover kuri ase. To Nyase busti te etu first time ase na yate phale pongja to? Moi la busti bi etu par kurina ahe de. So, apni kina bhabna kuri ase? Rasta khan yate pongji na eni enjoy kuri ase na bishi dukh kura nisna dikhi ase apni? Nai, etu rasta hisab ajikali tu bhal ase. Summer te tu olop dukh pabo nisna ase, eni rasta ke saile tu. Hoi, bishi jaga te enia ase to. Hoile bi apni log pai na bishi manu rukhi ase de, apni Uchai Pilao apni jun aibo na, aibo koa karne to sob manu apni to bhal para jane, media, through media aro gana para na. So, tahan bi excitingly rukhi ase koina etu bi janai di ase. So, like, apni la channel la olop kotha kuribo. Bishi manu cassette ola time ke to apni to Nagaland to one of the famous singer ekta thakise, Nagamese singer na. Ajikali iman update nohoa hoise. To YouTube channel to bishi manu para jana nai apni la na. To apni la YouTube channel la naam olop koi dibo apni. Etu channel la naam tu David Konyak Naga ase. Aru etu channel ke tu ajikali tu ki kobo, moi iman kiba continue kiba kuribo bi napare. Kile mane kam hoi joa para tu ami etu ekla ke bi focus kuribo napare. To alag kam ase, family problem thaki. Ena ki ki hoi kena tu aru moi iman continue kuribo napari na ena bohi ase. Acha, to viewers khan to bishi wish kore apni ahi dibole, public la demand bishi thake na. So, sob jaga te to pongjibo napare na, hoile bi tahan wish kore updates, apni la updates. To apni la mane future plan to ki ki ase, mane apni la through channel David Konyak Naga ase na. Guys, apni khan te janai di ase, moi la family members khan te David Konyak Naga to etu Sir David laga channel ekta ase, apni khan bi sai kena etu ke enjoy kuribo paribo, tai update di thakibo koina janai di ase. Aro future plan laga olop koi dibo paribo, apni updates jabo nai tate apni la channel te? Etu tu bhabna kuri ase ki continue jabo. Etu la tu. Nagamese first na Hindi first jabo tate? Moi la officially moi kura tu hoile Nagamese ase. To Hindi tu enei majot majot te mix kuri dia etu ase ro. Etu Nagamese jabo chale ro. Acha, acha. Acha, bishi public manu khan apni ke khushi pai na. Through gana para apni ke jani pai. To takhan moi la viewers khan bi bishi manu etu koi ase. Bosti manu apni ke rokhai dibo na, jaga dikhai dibo na, ekbar pongja time de na. Aji tak bi etu koise na. Hoile bi apni la schedule de eninka tight. Kali bi kote program ase koisile? Kali Tuensang te ase. Tuensang te kila program de ase? Poanglem Festival kuri kena ekta etu moikhan tu KSU koi. Hoile bi tai khan tu hoile Chang Witu Satsang koi kena ena ekta ase. To tai khan para hi moi ke mati ase to aji rati yate thakibo. Aro kali tu aro moi tate Tuensang te jabole bole. Ki ki hoile bi etu program khatam kuri na etia wapas jabole ulai ase. Aji rati jai jabo na? To next time aram te dikhi lobo. Jaga to aji last nohoi na. So etu Tuensang kiman union khan para ki apni khan organize kuri ase. Sir David to aji to yate enjoy kuri ase. Nyase yate etu Konyak te mane Arunachal la border ekta ase. Tai yate ahi kena tai la performance dikhibole moikhan bi excitingly rukhi ase. Ami khan bi enjoy kuri kena tai la performance para etu moi hope kura etu bi janai di ase. So apni moi khan la viewers khan opor te apni eku message dibole ase na? Apni la big fan khan to uncountable big fan. Etu especially Naga te koise koile na, apni etu David Konyak to, David Konyak to naam para hi sob manu etu koi de. Tai la gana ro bachai na bi bishi pai, etu manu to kunba bi beat kuri na pare etia tak na. Sob jaga te moikhan bira jaga te etu koi na pai ase. So tai khan opor te apni eku message dibole ase na? Thank you so much. Aji etu nisna din te apni log paise, to khushi pai ase. Thank you, sir. To moi kobole ekta ase ki moi laga subscriber khan thakibo. To morom kuri kena bhai laga channel te bi subscribe kuri dibi. Channel naam tu Tinglem Konyak, yeah. Tinglem Konyak. Thank you, thank you. Tai ke bi subscribe kuri dibi. Aro tai laga channel te tai laga subscriber khan kiman ase, morom kuri dibi moi ke bi, moi la channel ke bi subscribe kuri dibi. To thank you so much. Yeah, thank you, sir. So blessed to meet with you. Aro apni to through phone pai dikhi thaki, bacha time pra apni gana to mohan huni na thakise na. To sob bishi bhag to jani na ase. So aji to in personal kobi. Yate eni ase, manu khan ke bi thanks dibole mon ase. Tahan mata karne apni ke bi log pabo parise. So bless, consider as a big blessing. Aro moi la viewers khan kiman manu sai ase, apni khan ke request kuri ase. Etu Sir David la channel to moi description te di di ase tara link. Tate updates khan ahi thakibo. Etu karne please pra kon manu khushi pai ase apni khan support kuri dibi de koina like, subscribe, share kuribo. Mohan opor te aro sob jaga te enika personal te log pabo na parile bi through media pra mohan ekta ekta log connect kurina thakibo de koina moi la request bi etu janai di ase. All the very best for tonight program na. Aji rati la program ojhe bi la apni khan sob te bi moi best wish kuri ase. Aro aji rati jai jabole ase. Etu karne bi safe journey advance moi la side pra na. Etu wish kuri ase. Thank you so much. Thank you. Moi sorom lagi de. Aste pra koi na David Konyak koi na. David Konyak, David Konyak. Chalo, thik ase.